Morena umbhedesho wemini ecawa page 11 umuntu okhohlakeleyo aguquke ekhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enze okufanelekileyo nokulungileyo yena ukulondoloza umphefumulo wakhe ebomini ngokubaza iqinto zami ndizazi isono sami sisebusweni bami futhi fihla buso bakho ezonweni zami ucime zonke izikhohlakalo zami madini kaThixo ngumoya waphukileyo inhliziyo yaphukileyo neqhubukileyo akuyidela Thixo ikhazule inhliziyo yenu ukungabi izingubo zenu niguqukele kuYehova uThixo wenu ngokuba enofefe nenceba equmba kade nobubelo obukhulu inosizo ngobubi kuyo inkosi uThixo wethu ukho izibele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singaliphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekeleyo phambi kwethu dohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngengqumbo yakho hleze undenze into encinane bakanga ubani muso wamahodimo atumetse ke tla tsoa ke untate mme ke tla re untate ntate ke sitetso wena le lehodimo ha ke sa tshwanela ho bitswa jwalo ka mohlanka wa hao uze ungangene egwebeni kwesitaka sakho ngoba ungalungile namnyohleliyo xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabomi siyazikhohlisa ithi inyaniso ingabikho kuthi xeshikweni sizivuma izono zethu unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asihlolele izono zethu asihlambulule kuko konke ungalungileyo bathandwa isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo uba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu nokuba ngesingahanahanisi sizifihle ebusweni bobawo boThixo onamandla onke ubawo wethu wasezulwini koko sibe nako ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo ukuze sixolele ukuze kuxolelwe ngazo ububele bakhe netafula lakhe elingenambaliso ngako oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apha uba manindipheleke ngenhliziyo engcungileyo nelizwe elulamileyo siyesihlanu sofevelo sezulwini nisithi emva kwami